Bakunzi ba shane yacu turabaramukije tubahana mwiriwe naho muherereye nkuko mubibona aha ni ku kibuga kibuga c'Ikabogo muri komine Giteranyi zone Giteranyi mu ntara ya Muyinga. Rero akaba ari urukino rubanziriza finali, urukino ruhuza ama ekipe yatsindiwe muri kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma, aho baba bariko bararondera ekipe iba iya gatatu, yatsinze niba iya gatatu yatsinzwe nayo ikaba iya kane, kuko zibiri za mbere zozo ziba zabonetse hagati yatwaye igikombe niyaciye ikurikira. Rero urwo rukino ni urukino rwahuza ekipe ya Turo yo muri zone Turo n'ikipe ya Gasenyi yo muri zone Giteranyi. Rero rukaba rwari urukino nuvuga rubereye ijisho, urukino rwiza cane, aho urwo rukino rwagiye kubonekamwo ibitego 2-0, bikaba vyari ivya ekipe ya Turo, aho yanaciye yegukana umwanya wa gatatu. Bivuze yuko ari ivy'agaciro ntangere kubona shampiyona iheze ikaba irose n'abaja ku bibanza bitandukanye. Rero iyo ekipe ya Turo yaje kwifashwamwo n'umusore wabo yambaye nimero 13, aho yatsinze ibitego 2 wenyene, aho vyabonetse ko ari ibitego vyiza biteguwe, ndetse tunababwira yuko iyi match yari ifise umwihariko wayo twovuga utoroshe, kuko twovuga nkaho umupira wose full time minota 90 n'inyongera iriko yaheze habonetse korone imwe ya ekipe ya Turo. Rero wari umupira twovuga ubereye ijisho, ubereye kurabwa, kuko vyaboneka neza nubwo batarose amahirwe yo gushika kuri finale kugira ngo bakine finale hagati yabo, ndetse vyerekanye yuko nubwo baba batashe atari uko batari bazi umupira, ahubwo ari uko haburana babiri hagatsinda umwe, kandi ari uko ibintu bitegerezwa kugenda uko vyokagiye. Rero twe twahegereye kugira ngo tushobore gukurikirana urwo rukino, ndetse abantu bari isinzi, aho twavuga tuti ikomine yose ya Giteranyi yari yahishikiye kugira ngo yihweze yiryohere nezerwe, nabirya murazi ko umupira uhuza abantu batandukanye bava imihingo itandukanye. Rero umva yuko ari vyiza cane, ari n'ivy'agaciro ntangere kubona bakora igikorwa nk'iki bakabikora neza. Yego rero turonka n'akayaga ko kuvuga tuti abataragira subscribe ko boyikora kugira ngo baze barabona ibiganiro vyacu vya misi yose ducishako ku munsi, ndetse ku mwanya uko tubibonye. Rero umupira w'amaguru uratanga ivyishimo, uratanga amafaranga ku bawukina, abawuraba. Mubona yuko bana biteguye aha, hakaba twavuga ko hari muri semi VIP kuko hadasakaye, aho abantu bari bashoboye no kuvuga bati ntiturabe gusa kuko ni ivyishimo kandi n'iterambere ryacu, reka dushireho n'udutebe abashobora kuriha amahana make barabe bicaye kugira ngo tugire n'iterambere mu bikorwa vyacu, mu vyo dukora, mu vyishimo dukeneye habemo n'iterambere. Rero bikaba vyari vy'akanyamuneza ntangere, vyari ivyishimo bidasanzwe kubona umunsi nk'uyu, umunsi urindiranye ugishika, umunsi uba abantu baramaze igihe bategereje. Rero bakaba babanje guhera kuri iyi match yo kurondera ikibanza ca gatatu, aho bidatinze haciye hatangura imatch ya finale, nayo tukaba twagerageje kugira ibitandukanye kugira ngo tubone vyagiye biba muri uwo mupira. Ikaba rero yari shampiyona ya komine ya Giteranyi, aho bagiye hamwe abanyamafaranga n'abandi bose bakunda umupira barakora igikorwa kidasanzwe co kugira ngo bashire hamwe abantu, bashire hamwe inguvu, bahe ivyishimo abantu bakunda umupira ndetse n'abawukina muri rusange. Rero murumva yuko biba ari ibintu vyo gushima, ibintu vyo gukenguruka, kuko
umupira hari aho atari kuvuga ngo ni ukwinezereza gusa, utuma n'ikibano ndetse inshuti n'abagenzi bongera guhura igihe bari bamaze igihe kinini batabonana ku mvo z'ibi na biriya, biba ari ibikorwa bitandukanye. Biratuma rero ivyo twokwita ko ari urukino atakibaye urukino gusa, ndetse habayemo n'izindi nguvu zituma biyumva neza bagasabana n'abandi bagenzi babo. Rero reka ukomeze kubana natwe, ibiganiro vyacu nakagaruka. Ciao ciao.